Kachin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 25 Vaupi ni 29 zanlei thawng chimnak kan thok ṭhan cang lai. Maruat Vam Bawl ka si. Chinram Falam peng Waibula khuapi ah sac nih vanlawng in bom an thlak ruangah inn 15 an rawk i tualchung mi paruk hliam an pu tiah theih a si. April 27 zan suimilam 8 le minute 40 tluk ah khan tualchung hriamtlai phu le sac ralkap kar kahdohnak a um lo nain Waibula khuapi ah hin sac raltuknak vanlawng nih bom a thlak i Baptist biakinn telin inn 15 a rawk i cu pinah tualchung mi paruk hliam an tuar tiah thawnglaknak hrampi nih an chim. Atu lio cu Kalay peng thlanglei ah CC ralkap ṭangṭi phu hna le sac ralkap pawl kar ah kahdohnak a chuak i kaphnih kar kahdohnak a um lonak hmun khuate cheukhat zongah sac nih cunglei in bom an thlak tawn tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Kale khuapi Sampiah sang i a ummi Dominic Dalkhen Nang kum 29 cu April 24 ni zanlei ah khan sac ralkap nih an thah hnuah a ruak an khangh i a chungkhar sinah a ruhdap an rak pek hna kong nunnak liammi chungkhar lei nih an chim. Pa Nang Tawng hi April 24 ah khan Kale khuapi Tasin sang i a ummi a nu sinah a va leng i a umnak Sampiah sang khuamawi lei ah a kir ṭhan nain inn a phanh ti lo caah chungkhat neihniam dihlak nih an kawl. Cu hnu nizan April 26 ni ah khan a nunnak a liam tiin kan theih. A ruak cu an khangh i a chungkhar hna sinah sac ralkap nih a ruhdap an rak pek hna tiah nunnak a liammi a hawikom pakhat nih a chim. Sagaing ramṭhen Kale peng thlanglei Cianta khua lei ah April 27 ni zing suimilam 5 tluk ah khan hmun hnih ah i ṭhen in rallam a sialmi sac ralkap pawl cu Chinland Council ralkap le ṭangṭi phu hna nih an kah hna i sac lei minung 20 an thi tiah Chinland Information Center nih an langhter. Sagaing ramṭhen Kale thlanglei kahdohnak CDF KKG Major Operation ah Chinland Council ralkap le ṭangṭi phu hna nih sac ralkap sakhan panga an lak khawh cang i cu chungah sac ralkap nih Cianta khua sakhan lak ṭhan dingin April 27 ni zing ah khan hmun hnih in rallam an sial caah kahdohnak a chuak ṭhan. Sac lei a thimi ruak sarih, meithal zun riat le hriamnam dang zeimawzat zong Chin ralkap ṭangṭi phu nih an lak. Cu pinah sac ralkap 20 an thi i hliam a tuarmi zong an tam ngai tiah Chinland Information Center nih an langhter. Kahdohnak ah hin sac ralkap lei thimi dihlak hi minung 20 an si i meithal le hriamnam zeimawzat zong kan lak chih pinah Mi-35 helicopter pakhat zong kan kah i kan khen khawh caah a khu a chuak i Hantawady lei ah a ṭum. Hantawady khua lei ah a ṭum. Cu helicopter cu atu tiang a kai kho rih lo. Sac ralkap le an kuttang Pyusawṭhi thazaang 200 hrawng nih duh paoh in hriamngan in an kah hnu ah sac ralkap pawl cu Cianta khua lei ah rallam an rak sial i an kal. Mi-35 helicopter nih a kah hlan ah hin Y-12 vanlawng in bomb an thlak hmasa. Cun drone zong in bomb an thlak i 120 mm hriamngan zong voi 20 leng an kah tiah thawnglaknak hrampi nih an chim ve. Hi kahdohnak ah hin Chin National Army CNA, CDF KKG, CDF Vakok, MRC le PDF number 1 ralhmun ram battalion hna zong an i tel i nunnak liammi um lo tein le ralṭha tein an kah khawh hna tiah Chinland Information Center nih an langhter. Nizaan April 28 zanlei suimilam 3 le cheu hrawngah Mizoram Aizawl khuapi pawng Lengpui khua in Aizawl khuapi lei panh in a kalmi motor car pakhat cu Lengpui le Aizawl kar lampi an tlik lioah lung nih a rilhnawh lung nih rilhnawh in a nenh hna i minung pathum an thi tiah theih a si. Lungnenh ruangah nunnak a liammi hna cu Pu Lalrinliana, a nupi Pi Lungki Awi le a fanu an fanu Vanlalhruai hna an si. Mawṭaw mawngtu an fapa Lalawmzuala cu Lengpui sizung ah thlopbul a si i a hliamhma a fak tuk lo tiah theih a si. Annih chungkhar i hmun dang ah rian a ṭuanmi an fanu Vanlalhruai cu Lengpui airport ah an va don hnu in an kir lei ah atu bantukin vanchiat an ton hi a si tiah Mizo lei media nih an ṭial. Vanchiat a tongmi hna chungkhar hi Aizawl khuapi Falkland sang ah khua a sami an si. Nunnak a liammi hna ruak hi Lengpui khua in Aizawl Falkland sang ah lak an si tiah theih a si. Chinram, Yakhan ramkulh le Magway ramṭhen tel in Myanmar ram hmun kip ah a ra laimi May ni thum tiang ruahpi fak piin a sur kho i thli zong a fak kho. Cu pinah vawlei mitnak zong a chuak khomi a si i tualchung mi hna kan i ralrin a herh tiah sac ralkap khuacaan zohnak zung nih an thanh. Naypyidaw, Yangon ramṭhen, Mandalay ramṭhen, Baku ramṭhen, Magway ramṭhen, Sagaing ramṭhen, Tanintharyi ramṭhen, Chin ram, Kachin ramkulh, Mon ramkulh, Yakhan ramkulh le Sian ramkulh chungah thli le ruah a fak khomi a si i hmun dangdang zongah karlak thlak in a fak kho ve. Bay of Bengal rili in voithum tiang thli a fak khomi a si i cu chungah voikhat hi thlichia bantukin a thazaang a ṭhawng khomi a si. May ni 16 in ni 20 tiang zong Myanmar ram thlanglei ah ruahpi le thli a fak kho i May 21 in June ni 5 tiang zong tiva kam le a san deuhnak hmunram Myanmar ram chaklei hmunram chungah thli le ruah a fak kho tiah sac ralkap khua caan zohnak zung nih an thanhmi ah an langhter. April 22 i a cangmi khualtlawng 26 India ram Jammu and Kashmir ramkulh i thah an ton kong he pehtlai in India le Pakistan karlak buainak cu a ngan chin lengmang i Pakistan nih India cu nuclear hriam in a hro ruangah ram pahnih karlak buainak a linsa ngai tiah theih a si. April 22 ni i khualtlawng 26 thihnak kongah ṭuanvo a ngeitu The Resistance Front TRF hriamtlai phu cu Pakistan nih phaisa le ralthuam in a bawmhmi a si tiah Indian intelligence nih an fehter hnu in September ni 19 1960 ah India le Pakistan nih remdaihnak minsen an rak thutmi Indus Water Treaty cu India nih a hnon chung colh. Hi Indus tiva ti hi Pakistan nih aa rinh bikmi ti a si caah India nih ti a phihpiak hna a si ahcun nuclear hriam zong an hman ding kong Pakistan Railway Minister nih a chim. Cu ve bantukin Pakistan People's Party PPP Chairman Bilawal Bhutto nih cun Indus tiva ti a luan lo ahcun India mi thisen a luang lai tiah April 25 ni ah khan a rak chim ve. April 22 ni i khualtlawng 26 nunnak a liam tlawmpal ah India nih Pakistan cu fakpi in lehnak ka tuah lai tiah a rak chim caah Pakistan lei cu raltuk dingah timhtuahnak an ngei cuahmah. US in a cawkmi F-16 fighter le China in an cawkmi JF-17 le J-10C hna cu an i thum chung warfare exercise ngeih dingin an a zuanter hna. India intelligence lei nih thawng an theih ningah Pakistan ralbawi pawl nih an chungle cu ramdang ah an zamter pah cang hna tiah India hrambunh media hna nih an ṭial. India zong Sahara thetse ram le Arabian tipi lei ah hriam a hneksak cuahmah ve tiah media lei ah hmuh a si. India ralbawi pawl cu Union Defense Minister he an i tong hna i an i ceihmi bia an chim phuang lo nain Pakistan lehrulhnak ding kong a si lai tiah zumh a si. India ralkap cawlcanghnak vialte zong pumpak le media hrimhrim ah live thlah lo dingin nawlngeitu nih thawngthanhnak a tuah cang. India le Pakistan hi vawleicung nuclear hriam a ngeimi ram kua lakah aa tel veve, an i tel veve i Federation of American Scientists thanh ning ah Pakistan nih nuclear hriam 170 a ngeih i India nih 180 a ngeih ve. Ram pahnih hna hi nuclear hriam in an i kah ahcun voikhat te ah minung sing sarih an thi colh kho. Zarhkhat chungah minung nuai 50 in 125 an thi kho tiah University of Colorado Boulder nih cun an zumh kong an thanh. Sihmanhsehlaw India le Pakistan hi nuclear hriam ngai cun an i kap lai lo tiah hlathlaitu hna nih an zumh kong an chim ve. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran.